First Chronicles chapter 27 verse 1. David lenggam sung vaibola pang ho. Israel chate akisimdol chu hiti ahi: a insung cheh uva upa chengse ahin, asepai asang asang lamkai ho le aja aja lamkai ho ahiuvin, danthu lekha athem ho jong ahiuvin. Amaho hin mipi lah a chu atoh ding dol chena atoh jiu ahi. Hitobang loi loiya akiloinauva hi lengpa insung kin bola kilhah ji ahiuve. Loi khat chu lhakhat sunga pang uva, hitobang hi kum khat sunga kilhah lha jing u ahiuvin ahi. Mihem loi khat khat a kiloikhom chu 24000 ahiuve. Zabdiel chapa Jasoboam chu loi masapen lamkaijin apangin, lha masapen in natongin ahi, na atong ahiuve. Ama loi ho hi mihem 24000 alhing uvin ahi. Jasobeam kitipa hi Perez chilhah mi khat ahin, chuteng le lha masapen sepaite lamkai jouse chunga apipu pena pang ahi. Ahoh chate lah a mi Dodai kitipa lha hi lha ni lhinna loi ni lhinna ho lamkai in apange. Ama lamkai loi ho jong mihem 24000 ma ahiuvin, lha thum lhinna loi thum lhinna loi ni lhinna ho lamkai in apange. Ama lamkai loi ho jong mihem 24000 ma ahiuvin, lha thum lhinna loi thum lhinna ho lamkai a pang chu thempu a Jehoiada chapa Benaiah ahin, ama hi lamkai pipu pentah ahi. Ama loi ho jong hi mihem 24000 ahiuvin ahi. Hiche Benaiah kitipa hi mihat 30 lah a mihat pa chu ahin, mihat 30 ho lamkai a pang ahi. Ama loi ho chu achapa Amizabad kitipa lamkai in ahi. Joab asopipa Asahel loi ho chu li alhinna lamkai ahin, lha li lhinna na pangin, chule achapa Zebadiah kiti chun anung ajuijin ahi. Ama loi ho jong hi mihem 24000 ma ahiuvin ahi. Lha nga lhinna loi nga lhinna lamkai a pa chu Israel chate lah a Samhuth kitipa chu ahi. Ama loi ho jong mihem 24000 alhing uvin, loi gup lhinna, lha gup lhinna apang chu Tekoa nikhoa mi Ikkesh chapa Ira ahi. Ama loi ho jong mihem 24000 ma alhing uvin ahi. Loi sagi lhinna lha sagi lhinna pang chu Ephraim chapate lah a Pelon chilhah Helez kitipa chu ahin, ama loi ho jong mihem 24000 alhing uve. Loi get lhinna, lha get lhinna chu Zerah chilhah lah a Hushath mi Sibekai kitipa chu ahin, ama loi ho jong mihem 24000 ma alhing uvin ahi. Loi ko lhinna, lha ko lhinna pang chu Benjamin chilhah ho le mi Anathoth khoa hung kon Abiezer kiti chu ahin, ama loi ho jong mihem 24000 alhingin ahi. Loi 10 lhinna, lha 10 lhinna pang chu Zerah chilhah mite le Netopha khoa mi Maharai kiti chu ahin, ama loi ho lah a jong mihem 24000 alhing uvin ahi. Loi 11 lhinna, lha 11 lhinna pang chu Ephraim chate lah a Pirathon khoa mi Benaiah kitipa chu ahin, ama loi hon jong mihem 24000 ma alhing uve. Loi 12 lhinna, lha 12 lhinna pang chu Othniel chapa mi, chilhah mite lah a Netophath khoa mi Heldai ahin, ama loi ho jong mihem 24000 alhing uvin ahi. Israel phung sunga Reuben chate din Zichir chapa Eliezer kiti chu vaibol pipun apange. Simeon chapa chate lamkai din Maakah Shephatiah kitipa chu apangin ahi. Levi phung din Kemuel chapa Hashabiah apangin, Aaron phung din Zadok apange. Judah phung din David sopi lah a Elihu kitipa apangin, Issachar phung din Michael chapa Omri apange. Zebulun phunga din Obadiah chapa Ishmaiah apangin, Naphtali phung din Azariel chapa Jeremoth apange. Ephraim phunga din Azaziah chapa Hoshea apangin, Manasseh phung keh din Pedaiah chapa Joel apange. Gilead gamsung Manasseh phung keh khat din Zechariah chapa Iddo apangin, Benjamin phunga din Abiel chapa Jaashiel chapa apange. Dan phung din Jeroham chapa Azariel apangin, abonchauvin mi hijat hi Israel phung jouse lamkai in apang soh keiuvin ahi. Pakai in Israel hi vana ahsite jat kaphahsah ding ahi, tia thu anei jeh in David in jong mihem asim chu kum 20 a lhah noilam mi ana sim thapoi. Zeruiah chapa Joab chun mi jat asim pat ahitan, ahivangin asim soh man tapoi. Hichan geiyin jong asim pat tah chun Israel te chunga lungsatna ahung lhungin akisimdohsa chengse chu amijat mong mong David lengpa thusim bua kijih man tapon ahi. Lengpa thil khulna thilkeo ho ngah dia Adiel chapa Azmaveth kitipa chun ana pangin, chule gamsung pumpi dia thil kikhol jouse khopi dunga hihen lang, khocha dung kitave le khulpi insang kisadoh dunga ahivangle aboncha vetup din Uzziah chapa Jonathan ana pange. Chutengle lou lai dunga lou kai a pang ho leithao semtoh ho vetup din Chelub chapa Ezri chu apangin, chutengle lengpi lei jouse vetup dinga Ramoth khoa mi Shimei apangin ahi. Chule leinoiya lengpi ga khola lengpi twi hidohsahna dinga vaibolin Shepham kiti khoa mi Zabdi chu apange. Chule phaidunga olive thing ho le theipi thing ho vetup din Geder khoa mi Baal Hanan apangin, thatwi kikhol chengse vetup ding Joash apangsah e. Sharon phaiya kivah bong ho vetup din Sharon khoa mi Shitrai chu apangin, chule aphaidung bong kivah ho vetup din Adlai chapa Shaphat apange. Thangong sao sese vetup dingin Ishmael mi Obil apangin, thanganpi chengse vetup din Meronoth khoa mi Jediah apange. Kelngoi hon jouse vetup din Hagar mi Jaziz kitipa chu apangin ahi. Mihem hijatpi hi David lengpa anei a thilkeo jouse chingpa, neichan mi cheng, mi jing ahiuvin ahi. David pa ngah Jonathan kitipa hi miching tah le thil umdol hekhen them, chule lekha them tah ahi. Ama hi Hashmoni chapa Jehiel kitipa chun lengpa chapa ahil ji lhonna alimlou asisah lhonin ahi. Ahithophel kiti chu lengpa lungthimpi a panga ahil guh ji ahin, Arch khoa mi Hushai kitipa chu lengpa dinga ajolpa ahi. Ahithophel hi Benaiah chapa Jehoiada le Abiathar chun akheldoh lhon tai. Joab chu lengpa sepaite lamkai in apang, lamkai a apang ahi. First Chronicle chapter 28 verse 1. David in houlim sa dia, houin sa dia Solomon anganse. David chun Jerusalem khopia kikhopna khat asemin Israel te vaibolna pang jouse lengpa kin bola pang aloi loi a, kihom kikhen sepai lamkai ho, sepai asang sang lamkai a pang ho le sepai aja aja a lamkai pang ho jong thilkeo ching panga ho le gancha jouse le lengpa chapate vetup a pang ho jouse jong, leng inpia vaibola pang ho le mihatte jouse ahiuvin. Phat a phat sepai kipansah galhang jouse jong akou soh keijin. Chutah chun David lengpan jong akipatdoh peijin akengphang tenin adinchah keh jingin aseitai. Kathusei ngaiyun kasopite, kajat mite, keiman kalungthim hi Pakai kitepna thingkung kicholdona ding houin khat sahdoh teitei dinga kagel jing jing ahin, hiche houin mun chu Pathen khotonga mun, ngapna mun, Pathen khoto ngapna mun hiding tia keiman hiche houin dinga hi thil kagon pan ahitai. Ahinla Pathen in kei jah a aseijin, nangin keima houin ding, keima mina nasah theilou ding ahibouve. Ajeh chu nang hi galhat mi nahin, thisan tampi nasoi eiti. Ahivangin Pakai in Israel Pathen keima hi ka inkote lah a kona Israel chunga leng chang jing jing dia kalhendoh ahitai. Ijeh inem itile Pakaiyin Judah chu lamkai dinga ana lhendoh a, kapa penna Judah insung chu alamkai a ana koi ahin. Chule ka inkote, kapa insung mite lah a jong kei chunga lunglhaina anei a, achapate lah a chu kei hi Israel mite jouse chunga leng chansah dinga eina dei ahi. Chule keiman kapa tampi ei, chule keiman kachapa tampi eihinsah lah a jong hi, Solomon kei chapa hi Israel chunga leng, lenggam sung laltouna tou ding alhendoh tan ahi. Pakaiyin kei jah a ana seijin, hiche nachapa Solomon hin kei dinga houin eisahpeh a, indan tampi eisahpeh, eisunpeh ding ahi, ajeh chu keiman ama hi kachapa hidinga kalhendoh a, ken jong ama dinga apa kahi ding ahi. Ama lenggam hi atonsot geiya dinga keiman kaphutbetpeh a, chule aman jong tulai a achonna bang banga hi keima thupeh chengse le kachonna dan jouse aboncha long lou hela anit jing jing ding ahi tin aseije. Hijeh chun tun Israel pumpi mitmu le Pakai houbung pumpi maiya i Pathen u jah a phatchatsa hi Pakai na Pathen u thupeh aboncha nit jing uvin lang hol jing jing uvin, chutile nanghon jong hiche gamsung hatah hi nalu uva, chule nangho nunga hung cheng ding ho nachate ho jong agoulu diuva nadalhahpeh thei diu ahi. Kachapa Solomon, nang Pathen napa dinga a Pathen chu hijing jingin lang, nalungthim pumpi le nalunggel thanom tah in ama kin jing bol in, ijeh inem itile Pakai in mi lungthim jouse akholtoh jin, thilgon jouse le lungngaito jouse abonchan ahesoh jin ahi. Ama chu nahol a ahile nangman namu teitei ding ahi. Ijemtia ama hi nasuhmil a ahivangle ama tonsot geiya nangman napaidoh jing ding ahi. Kivet temin tuhin, ajeh chu Pakai in nangma hi mun thenga man dia houin khat sahdoh dinga nahin lhendoh ahitai. Hat in lang houin chu sadoh tei in ati. David chun achapa Solomon chu houin hongcha kigondol le a in jouse kigondol thil, kikholna mun ding agondol, indan chungnung kisemdol, indan chungnung kisemdol, chule hepi touna indan kisemdol jouse chu apen ahi. Pakai houin indan lhong dinga kisem ding dol, alunggila agelsa jouse ahin, akimvel indan kigong ho ahin. Pakai houin sunga thil kholna ding, kholna kigong ho jong, atdohsa thil ho, thilto ho le kikholna ding ho jong avetsah soh keijin, thempu loi hop khenkhat ding dol ahin, Levi mi ho hop kikhen ding dol ahin, Pakai houin sunga houin kin bol ding dol jong avetsah soh keiyin ahi. Pakai houin sunga kin bol a manchah ding kong le bel ho jouse ahin, kin khat cheh bolna dinga kong le bel sana jenga asemdoh dinga kikholna, kikhol sana jong tedoh peh jing, kin khat cheh bolna dinga dangka akhol jat jat jong kong le bel a sem ding atedoh pai tai. Sana thaomei khom gih dan le athaomei chengse agih dan atedoh peh in, thaomei khom khat cheh, kum khat cheh agih dol le athaomei ho agih dol atedoh peh soh keijin, dangka thaomei khom khat le athaomei chengse ding agih dol jong atedoh peh in, kin bol teng le akimang ding thaomei khom khat kigong dungjuijin abolin ahi. Changlhah kituhdoh ho kigolna ding sana dokhang ding jong agih ding dol atetoh dingin, chule dangka dokhang ding jong atetoh peh in ahi. Sumkhe mancha ding sumkhe kanei ding jong sana thengsel ahin, kisilna jong, kisilna kong ding ahin, chule khon ho ding jong ahin, sana khon ho le khat cheh a agih dol ding jong atedoh in, dangka khon ho jong chu khat khat beh gih ding dola ate uve. Gimnamtui halnam ding sana kihaljol maicham ding jong ahin, agih ding dol jong ate tohpeh in, chujongle thilgon lah a hin sana kangtalai khat jong ahin, hiche hi cherub lim hoa kisema lhaving ajah soh kei uva Pakai kitepna thingkong chu alhauva akhukhum diu ahi. Thilgon hijat pi hi David chun asemdoh ding dol Pakaiyin akhut tah a ajihdoh peh bang banga, agon banga anatoh ding jouse jong chu aboncha avetsah a Solomon chu ahilchet ahitai. David chu achapa Solomon jah a aseiyin, thahat jingin langhangin, chule hiche hi hin bol teitei in, kicha hih in, lungthoina jong neidan, ijeh inem itile Pakai Pathen, keima Pathen chun nangma napanpi jing nai. Pakai houin sahna dinga kin bol ding ijakai achai soh hel masangsea Pakai a nangma nadalhah lou hel ding, donlouva jong nakoi lou ding ahi. Chujongle Pakai houin sung tuh ding kin ijakai a pang ding thempu ho loi loi a kikhom, khen ho le Levi mi ho kigol toh soh keipi hi vetan. Chule mihem koi koi hijeng jongle alungthima thanopna nei tapou chu ipi thepna nei jongle athepna lam cheh a nangman napanhu cheh diu ahi. Vaibol lamkai ho le mipi jeng jong ahi, abonchauva nangma thu thua nung cheh diu ahi nai, ati. First Chronicles chapter 29. David lengpan houbung pumpi jah a aseiyin, kachapa Solomon Pathen changseh a alhendoh pa hi achapang behseh nalaiyin, chule thil umdan ima toh anei hih lai jeh ahinla, anatoh ding hi ama ding agihsa behseh jenge, ijeh inem itile leng inpi kisahdoh ding jeng jong hi mihem ding aumpon, Pakai Pathen ding joh ahibouve. Hijeh chun ken jong tuni chan geiyin kajo chanin ka Pathen houin sahdohna dingin thil kakholkhomin, sana panna ding loma pang ding sana kakhomin, dangka panna ding loma pang ding dangka kakhome, chule kasum-eng panna ding loma pansah ding jong, sum-eng jong kakhomin, thih panna ding loma pang ding thih jong kakhomin ahi. Thing panna dinga pang ding thing kakhomin, thudoh ding song ho tailouvin, onyx song ho jong simlouvin, songkang jong, songphol jong, song mantam ajat tampi kakholkhom soh helin ahi. Houin thenga manchah dia thil intheng kagontoh ho kalva jong hi keima keija tum mong mongin thil kakholin, sana le dangka tumbeh in kanei e, hiti jong hi ka Pakai houin sahdohna dinga kapehna dingin ka Pathen houin ding kape, hichu sana talent 3000 alhingin, abonchan Ophir sana jeng ahin, phatecha kilhajol sel dangka talent 7000 alhingin, hiche ho hi houin banga loijolna ding ahi. Chujongle mi khut themte toh ding natoh ijakai chu sana panna dia sana pang ding, dangka panna dia dangka pang ding, sem ding ahi. Chuti ahile tunia hi mihem koi pentah a lungthim thanom tah a kipedoh a, ama le ama Pakai jah a kithenso jing nom um am, ati. Chutah chun apu apauva insung kailhah a phung upa chengse jong ama lung chamchamin thil atoh uvin, phung lamkai ho le sepai asang asang lamkai ho, aja aja lamkai ho abol bang bang uvin, abol uvin, chule lengpa natohna chunga vaibol a pang ho bol bang bangin abol tauve. Pathen houin sahna ding natohna manchah ding amaho hin sana talent 5000 le sana talent kisem darik 10000 toh, dangka talent 10000 toh, sum-eng talent 18000 toh, chule thih talent 100100 jen atuhdoh uvin ahi. Chule mihem koi hijongle song mantam nei ho jousen Pakai houin a thil kholna apeuvin, Gerson chate lah a Jehiel kitipa chun achingin apangin ahi. Mipi jong chun mihon kipah thanom tah a apedoh doh jing uvin akipapi uve. Ijeh inem itile amahon alungthim pumpiuva achamchama Pakai dinga atuhdoh jing u ahitai. David lengpa jeng jong hachangpan akipah e. David in Pakai avahchoi. David chu houbung pumpi mitmun Pakai avahchoi jin. Hiche hin David in asei tai, Vo Pakai, nangma anunnom nahi, kapau Israel Pathen, nangma tonsot tonsot geijin nunnom in. Vo Pakai, nangma loupina chungnung thanei pen chule aloupina nahin gal jou a pang lal loupina jouse nanga ahi, ijeh inem itile van le leiya um thil ijakai ho aboncha nanga ahitai. Vo Pakai, lenggam jeng jong nanga ahin. Nangma hi ijakai chung voma choisanga um nahi, haona jouse le jabolna jouse nanga hung kon ahin. Nangin ijakai chunga vai nahom jing jinge. Nakhut a thanei le thahatna aumin, nakhut a hin mi jouse loupisah theina le thahatsahna theina aumin ahi. Hijeh chun tun ka Pathen u nangma kathangvah uvin, namin loupi tah a chu kachoi ang cheh uvin ahi. Ahinla keiman ipi hi ipi beh kahi a, chule kamite hi ipi beh hiuva, hitobanga keiho thanom tah a hibang thil katohdoh thei diu hi. Ajeh chu thil ijakai aboncha nanga hung kon jing ahin, nangma thil mama chu keiho nangma kapeh kit u ahi bouve. Ijeh inem itile nangma angsunga keiho hi kapu kapateu bang banga kholjin le khopem kahi uve. Leiset chunga kahinkho jong hi nisa lim bep ahin, imacha kiholsotna ding aumpoi. Vo Pakai ka Pathen, keihon nangma min thenga man dinga hiche houin sahdoh dinga thil hijat ning jing junga kahin tokhom keiu jong hi nangma khut a hung kon jing jing ahi. Aboncha hi nangma ma ahi. Ka Pathen, nangin mi lungthim nakholsoh jin, alungdihpa chunga nakipah in nalung alhaije ti keiman kahe. Kalungput adih dungjuijin keiman tua hi thil hijat pi hi kacham tah a kahin tohdoh jing ahi. Chujongle tuhin namite hi koma ahung kikhom ho hi abonchauvin kamutai, amaho nangma dingin thil hijat pi hi acham tah uvin ahin tohdoh jing uvin, kipah tah a nangman nape uve. Vo Pakai kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Israel Pathen, hitobang lungput hile lunggel hi namite lungthim sunga atonsot geijin chensah jing jingin, chule alung ngaitu chu nangma lama eipeh jing jingin, nachapa Solomon jong hi alungthim pumpia nangma thupeh chengse anit a, nangma hettohsahna jouse le achondan jouse anit a atohdoh soh keina dingin alungthim pen. Hitia chu aman thilgon hijat hi amolso a, in thilgonsa kakoi a hi leng inpi khat sahdoh teitei theina dia lungthim pen ati. David khelna Solomon lengchan. David chun houbung pumpi jah a aseijin, Pakai na Pathen navahchoi un ahile, houbung pumpin Pakai apu apateu Pathen chu avahchoi cheh uvin, chule akun uvin, Pakai chu chibai aboh soh kei uvin, lengpa jong jabolna avetsah cheh uvin ahi. Ajing nikhon mipin jong Pakai a kilhahna ganthah athat uvin, Pakai a pumgo thilto atoh uvin, bongchal 1000 toh, kelngoi 1000 toh, kelngoi 1000 toh, chule lengpitwi thilto toh atoh uvin, Israel pumpi din kilhaina ning jeng jungin abol uvin ahi. Chujongle hiche nikho hin amaho Pakai angsunga kipah tah in ane uvin lengpitwi adon tauve. Chutengle David chapa Solomon chu ani veinan leng achansah kit uvin, Solomon chu lengchan din thao anu uvin, Zadok chu thempu a pang din thao anu uve. Chuin Solomon jong Pakai laltouna chunga chun apa David khelin atou tai. Solomon chun ahung khangtou cheh cheh jingin Israel pumpi thu angai tauve. Lamkai jouse le mihat jouse chule David chapate jousen jong Solomon lengpa panpi din agosoh kei tauve. Israel pumpi mitmun Pakai in Solomon chu minthanna nasatah apen, ama masanga Israel lah a aum khalou lai lal loupina nasatah chu Solomon chunga aumsah tai. Hitobang hin Jesse chapa David chu Israel pumpi chunga lengvaipun ana pange. Israel chunga lengvaipun ana panna phat chu kum 40 alhingin Hebron khopia kum 7 lengvaipun ana pange. Jerusalem khopia kum 30 le kum 3 lengvai apui. Chujouvin haona le jabolna lhingin aneijin, atehset mong mongin anikho lhingset phat in athi in, ama khelin achapa Solomon lengvaipun apang tai. David lengpa natoh thilbol jouse hi ama Ama amasa a apat anukhah ageijin mitvah neipa Samuel thusim lekhabu a kisunin, Nathaniel themgaopa thusim le lekhabu a jong akisunin, mitvah neipa Gad thusim lekhabu a jong akisun e. Athusim kisut dol chu avaihom dol jouse le athahatna jouse jong ama chung le Israel chunga hung lhun thilsoh aboncha ahin, lenggam jouse le gamsung jouse thusoh jong akisut tha soh keiyin ahi.